Venga, si la meto, el ayuntamiento arregla la pista. Bueno chicos, pues estamos en las pistas de baloncesto aquí junto al Samaniego, en el barrio Florentino. Y bueno, pues ¿qué le ocurre a estas pistas? Pues básicamente que no tienen mantenimiento, nos resbalamos. Ha habido mucha gente que se ha lesionado aquí debido al mal estado de las pistas. Se ha pedido en otras ocasiones que el ayuntamiento lo ha aprobado y sigue sin aplicarlo, por ejemplo, el tema de la fuente, si no me equivoco, ¿no? Sí, aquí no hay nada para beber agua. Tenemos que estar yendo al Mercadona para ir a comprar agua, porque aquí no se puede beber agua. ¿Creéis que el ayuntamiento, como poco, tendría que hacer lo que se ha comprometido a hacer, no? Claro, por lo menos la fuente, aunque sea, para no tener que irnos a la fuente allí de los perros, que está al lado del mercado, en el parque canino, para tener que rellenar las botellas. Y además, no sé si sabéis que esta pista por la mañana la utilizan niños y niñas y adolescentes cuando en el centro que hay aquí al lado pues tienen educación física. ¿Qué pensáis si fuerais vosotros alumnos y os encontráis con esto así? Es que los niños, pues, al tener zapatos normales, pues se resbalan y se puede No, y los caer. tobillos también. Aquí es horrible. Un mal resbalón te lleva el tobillo, la rodilla, la tienes soya entera, es horrible aquí. Y aparte que el estado de las propias canastas, ¿no? Que habéis vosotros intentado mantenerlas con las redes, ¿no? Sí, las redes las hemos puesto nosotros con un colega nuestro. Hemos puesto esa y también hemos puesto esa y no duran porque entre que hemos puesto esto ya hace 2 años y los hemos estado manteniendo nosotros, pero el ayuntamiento no se preocupa por el estado de las pistas.